Heno, cychwyn wythnos ffasiwn Llundain I ni fan hyn yn llysgynhadaeth Portugal. Ac wrth gwrs, mae lawnsiad gwarbennig fan hyn heno, pob math o'r enwaith I gyd yn dod o Portugal. A beth sy'n ddiddorol yw, mae Cymro Cymraeg sy'n trefnu'r holl digwyddiad. Nawr, nes I gwrdd aiolo yn wythnos ffasiwn Llundain rai blynyddoedd yn ôl pryd hynny, oedd yn ebach o ffotograffiaeth ffasiwn, ond oedd y fel sefyd nabod pawb a gwybod ble I fynd, pryd I fynd, ond iolo mae rai fi ddweud. Mae dy fyd I wedi newid Clint Ipin erbyn un yn gweithio a trefnu partïon mewn llysgynhadaeth. Be mlynedd yn ôl, o'n i'n gweithio yn cyngor Gwynedd, a nes I ddweud wrth Lynedd yn rheolwr ar yr amser, dwi eisiau trio un ffasiwn, so eisiau rhoi'n notis mis, a mynd a oedd gyda fi rhyw fath o gysylltiadau, ddim byd rili. Really. A wedyn o un peth I llall, di tyfu fyny rhyw fath o reputation. Fod yn nhw gysylltu ni, dwi'n rhaid â cymuned ffasiwn, a mi oedden nhw eisiau cyflwyno I gemwaith nhw I pobl o'n cymuned ni, a rhannu efo fo Llundain, a ffeindio pethau da ni'n rhannu o ran dealltwriaeth a values, a da ni'n mwynhau gweithio efo'r pobl o Portugal. Super importante, o Reino Unido, em particular Londres, esteve sempre no nosso olhar. É daqui que parte muita da inspiração da moda para o mundo. Nós demoramos a chegar, sobretudo com esta história do Covid, mas chegamos e o nosso principal objetivo é criar conexão, pontes com esta cena criativa. Nawr, ni yn gweld hyn yn digwydd mwy a mwy dros Llundain yr wythnos yma, ond dyn ni lle mae sawl cynllunydd wedi bod at ei gilydd, neu mae cwmni bach yn trefnu sawl cynllunydd I fod at ei gilydd. Be sydd am dan hynna ydy, mae yna wastad rhywbeth ar gyfer dant pawb wedyn, dyna di'r peth, a dyna beth sy'n glyfar amdano fo hefyd. Achos mae'r bobl sy'n trefnu pethau fel hyn yn gwybod, os dyn nhw just yn iwsio un dylunydd, Wnaeth o ddim apelio at pawb, ond gan bod y chwech dylunydd hollol wahanol yma, mae pawb sy'n mynd I ddod yma yn mynd I licio rhywbeth maen nhw'n gweld. Mae cyfryngau cymdeithasol yn dal gymaint o bŵer wrth hyrwyddo a marchnadau cynhyrchion o ddydd I ddydd. Mae popeth nawr yn troi mwy at defnyddio'r we. Mae'n lyflu mynd mewn I siop I edrych lot, ond mae'n bwysig iawn yn enwedig ar ôl coronavirus. Mae lot o bobl yn defnyddio'r we lot fwy. Mae nifer o'r cynllunwyr wedi darganfod pwysigrwydd y ddylltigidol o'r ddangos I casgliadau. A dros Llundain I gyd heddi, ni wedi weld gymaint o bethau creadigol. Dyna ni jyst I weld sioe, llawn teilwraeth wahanol newydd, dwi beth I weld o'r flan. Mae lot o bobl yn meddwl bod teilwraeth yn suits neu jacket neu trousers, ond mae fe gallu bod yn ffroc neu sgert neu rhywbeth wahanol. Fel un sy'n telwrog yn aml pethau fel jacedi plaim, I ti'n deall pwysigrwydd cyfwysgoedd ti'n gwisgo nhw heddi, mae'n cyfwysgoedd gallu adio i'r wisg, ond dyn nhw? Ie, yeah, wrth gwrs, chyfo, mae pethau bach sy'n gallu neud i'ch outfit sefyll allan, a mae'r pethau bach mae chi'n gallu adio I neud i'r ffasiwn weithio'n well, a mae fe'n edrych yn well, a mae pobl yn gallu weld bod chi wedi rhoi gwaith mewn i'ch outfit.